Anak suka masukkan tangan dekat dalam mulut. Hati-hati, ibu-ibu, kuman ada di mana-mana. Anak-anak kita yang kecil ni memang suka pegang macam-macam benda. Lantai lah, meja lah, kerusi lah. Tapi kalau persekitaran ni tak bersih, tempat ni boleh jadi sarang virus dan juga bakteria. Bila anak-anak kita masukkan tangan ataupun mainan ke dalam mulut, jadi kuman-kuman ni mudah untuk masuk ke dalam badan. Jadi inilah sebabnya anak-anak kita ni mudah dapat masalah demam, masalah batuk-batuk ataupun masalah sakit perut. Inilah penyelamat ibu-ibu, minyak herba asma. Buat je sapuan untuk mengatasi masalah jangkitan kuman dekat anak-anak kita. Selamat mencuba!